India President Ram Nath Kovind arideng pen Dhaneswar Engti aphan Padma Shri anong-e kapajir. Dolamara Dipluso arat MAC Richard Tokbi aphan aning kangsamse. Hamren along ingdeng 43 Karbi Employees Association mahang kethek arni katalon. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thari Sarnong Klar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Delhi Rashtrapati Bhavan along Therepo niphai 28 arni India angkangpi along tokbang lapen ason ason asai keklem pen detpi lapen khei aphan nongme kevan pen danglok khei along kenangsot asai keklem thek atum aphan sorkar Padma Shri anong-e pajir ponlo. Laso along Karbi Anglong mate Assam pen abarim Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dhaneswar Engti aphan tame India President Ram Nath Kovind arideng pen Padma Shri anong-e pajir pon tanglo. Dhaneswar Engti lake alangli ningkan 1976 aningkan Monjir pu isi magazine along chapang asai klemlang. Lasonsi 1964 aningkan Samphri pu magazine tame alanglisi paklanglo. Lapen alanglisi chapang arpu klemlo. Lasonsi vangbom vangbom pen Karbi alam aki kapachanji aphan lo ketok ingtonte pinsi alangli non an Karbi akhei aphan isi thedung anong-e nangvanpilo. Bangso anong-e kapajir amei along India Prime Minister Narendra Modi pen chenglok detpi along manpeng kethe pikpik abangphu bangphi atum chetongdun ringti. Shri धनेश्वर इंगती, साहित्य एवं शिक्षा। Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang along BJP sorkar atum keklem kedam kechokche jasemet local MAC Richard Tokbi alam chak ateng kachepaplengple lapen rat aphan kapaluver aputhak Dolamara Dipluso arat rong isi thurpak pen MAC Richard Tokbi aphan aning kangsamse alam chepaklang ringti. Lasonsi kedamtang Therepo niphai 25 arni social worker Augustine Singnar kaningjepon Dipluso ahavarta chingthurpiklo pu aputhak pinrem. Athema kachingthur puke konatlo kethekdamlo pusi rat atum ningje ringti. Lasi MAC Richard Tokbi kachongthui kachobai kethek asonsi la ari sangho atum ta ave chodun-etlo pusi ningje ringti. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council along MAC anghoi kilik aphrang MAC Richard Tokbi pen kedamtang kilik ahut kachechak tekang alam chak lasonsi tovar lang me rihing nangpalele pulote vote amatsi jongsi pusi Dipluso arat atum ningje ringti. Ahoklo, labangso alam ke KSA atum le keklem boiboi chot ta kali, lapen nelitum ta inut banghini pu akam ta kali. Athe chethan damlote arji dingden alamlo. Itum asa Richard abohut nangkechohang ahut alangli nangchechak tanglo. Me nangpipo, lang nangpipo, delong nangpipo pule. Ha me nangle thulo, a current a post nangthok roi roi. Netum ke ning chethelo longpo komarli, rong asor ta me thang po pule. Ha chepon thu e, chepon thu roi roi, ha kunat nang ne. Poisa ke thok am thu. Netum labangso a post ke-endam ta netum te tangka kachirung. Edon adon adon pensi itum kachirung si labangso gari pen itum kache-endam. Ete la nangchebi roi aphi ta ko alangli chothai pon-et la. Netum ning arong dakdak, ning arong na. Ison alam kaningje damji do. Kedo athe abang ke lahenlo. Itum akorte Angel Teron aphan kedamtang itum kachesong ahut along alangliphan kopine kepati pon do. Lasi itum akorte Morsing Terang alam ningje, alangli kaningje alam abang lahenlo, Angel Teron ke je alangli ke ason ason keklem thap amonit pu. Halabangso klemthap do tahai mene, non alangliphan keme theklong ajoine, alangliphan ning achethe pen netum along kerap si netum hangponlo. Te labangso kerap kehangpon along kopi apotsi non apor patilun thaprelo. Alangliphan thangta netum ba keheno alangliphan theklongle. Non apor keheno alang pudam tuli pute, nangli inut Morsing Terang, dak Dhora asor lo pu mesen atum ning achethe mesen nangdolom kajui. Dak itum aduk kesung nangchelanglang ma? Itum aduk kesung aphan nangchini ma? Labang helo netum ke dorkar. NJ Teron aphan ke bat dalo. Pilo, nangliphan lo nangpuji. Pi nangli ke katjuilo. Dak itum aphrang nang, nangli le itum aphan nangthan abang kali ma? La nangli matha damtha. Korte Morsing Terang ta matha pameno. Lapen laso athak akaprek kaprek kaningje atum dolang ha. Borbhenta pen ekdom Dolamara area ke sab ali ik saisi lo pu. Nanglitum kaningje atum, kupumayong do atum hala ari lal kaningje abang he. Moron. Moron, Moron. Ho, Moron Terang, Deithor aso. Nangli ta matha pame tu. Atok kano nangphuri lama? Atok kano vang lama? Si vangoi. Jongsi ali ik avedet le pute, nangliphan ali geng bonai detji neli. Arat akar-inei aputhak isi pen isi than tha. Nelitum ke kar-inei ke non amat me nangle nangpo, delong nangle nangpo, tovar abang ke black topping nangpi nangpo. Nelitum ke lasi Richard Tokbi vanglo, election aphrang aphrang, nephan nangpahai non, ne kote delong nangpipo, me nangpipo, ako tovar abang ke ekdom black topping nangpiji pu. Black topping ipiji gailo, delong ipiji gailo. Kopi apotsi Lodep Rongpharpi aphan langpondet? Delong nangpipe apotlo. To pondetlo, pondetlo. Tangte pondet tangta. To. Laso ke pura hiki si bak theklong man jo hono. Ek poisa aphan karju nai. To ha delong nangdon delang pulo. Karena post nangle, et nelitum aphan nangchepon pithudet. Ning nangpoi, ning nangparong pame, ning parong na. Ning dukpik labangso alam lake lake ke. Bipe lapen itum rong phli arong asar atum chetongpet kaningje alam lake. KSA atum nangtheboi boi alam chu kali. The nelitum ke non ason kaningje achan ta long thek, nelitum ke kesar atum lo. Osomar atum ke nangkok ke lalo. Nangtum nanghang pitha. Hang song pale nanghu. Lapu-an ping ke duk thu-ong pu alam ke KSA atum nangkerap pusi labangso akam keklem chok. Alangliphan Augustine Singnar aphan si lamklar kipipon ne, kipipot, pipo si pipo, pidetlo. La isi number one arjuntu, athe alangli dak asor kalima. Lapen Diphu so amonit kalima. La nelitum arjupon ting do. Lapen nelitum KSA atum aphan angkur ave, pholong ave pu nelitum la ta arjupon ting do. Lapen isi atum abang ke kedamtang tarik 24, March arni, nelitum Diphu so KSA unit lapen KSA branch lapen Diphu so arat kechengpon det aphi, tarik 25 arni, Dolamara BJP atum mate town chairman Morsing Terang kaningjepon ke chokche. Media along lamklar chipi thekthedetlo ma? Politics klemdet aphi alangli lamhoi, lam chipi thekthedetlo ma? Lasi alangli tame, alang ningkan 10, 20 keklemdet aphi lamklar chipi thekthedetlo ma? Mate alangliphan, Angelson Teron aphan la pi apotsi sorsardetlo? Mate kopi athe pensi chokchedetlo, la nelitum pu ingtung. Rangsinape report, KAT News. Kedamtang Therepo niphai 29 arni 1999 aningkan Karbi Employees Association Hamren arongsopi adunghet kedo Umnam alongsi mahang pathekponlo. Karbi Employees Association arta pining an ningkan 43 plengtanglo. Lasi ingdeng 43 mahang kethek arni pini Hamren along ta methang asai hem along katalon pon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News along birta nangpale. Adap porphai 8 malom apor Longsing Ronghang mephu Karbi Employees Association Hamren pen song alama pangjar pensi jaimek pangchengpon. Lama pangjardet pen Karbi Employees Association akemang alamthe aputhak alangli pen ajok lamthe than pajirmipon. Karbi Employees Association kesengcheng pen pini arni an aphurkimo Joysing Ronghang bidisar pensi kachetong chokomar arat do-an aphan than pachini. Laso aphi Jonathan Ingti Kathar chunbang Karbi Employees Association Hamren pen japonsi karlitang atum aphan kachikimo ajaimek paman ponthu. Sai hem along sai angdeng do-an petangdet aphi Amlong aroi Viko Langsun alongsi ephrang kevangjilang abaha keklem kedam ponji aphan me ingni damsi kachingki kachingvai padodam. Dak labangso program along nelitum karlitang nelitum KEA akorte ingjir atum aphan sitame chikimo ponlo lapen labangso aphi nelitum ansose ladak ilitum Karbi atum sitame bang bang akhei ason kepaphrang dun thekji lapen kachingthur dun thekji, ilitum e-ok epran emui anatthu pen chenglok, lo kacharli anatthu pen chenglok, ikhi adat pen chenglok, pirthe ansose ilitum ha sining angsong along achiklo alongso turi turbong ason Karbi akhei atum sitame paphrang dun pen turi turbong lason keman dun unji aphan ilitum kemang pen pini ladak nangchingrumlo lapen labangso katalon along nangkachetong dun an akorte lapen ingjir atum aphan sitame neli ahin pen KEA Central Committee Organizing Secretary ahin pen neli kadokave KEA akorte lapen ingjir amen pen Karbi Solangdo arat ladak kedo-an atum aphan sitame neli kardom pi pajirpo. Lapen Diphu along arnisi, Diphu along kedo Karbi sakori klembom korte ingjir atum pen chingrumsi Diphu Club along halabangso arni chingvai pensi Karbi Anglong Karbi atum sakori choklem dun atum an ke isi a-platform along donang pusi laso arni chingki cheparai ponsi nelitum chingrumsi puthot Hamren vangthusi Hamren Higher Secondary School alongsi labangso amendment nelitum ako labangso arni kachingrumpi arni nelitum dosusi laso pensi Karbi Anglong eplang ke Karbi sakori klem atum an ke Karbi Employees Association mate Karbi pen ke Karbi chokam asong amen chi-irsi labangso asong amahang petheksi pini aningkan 43 nelitum labangso arta nanglelo. Non malom aso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dini mo phit puthot birta along vangthiklo. Karbi Anglong Autonomous Council MAC nangtebokbomsi Dhansiri constituency angkang independent pen karjapdunji abangphu Aldrin Pator pen There 28 arni Gidingpul pu arong along culvert kaselam pipon lapen vote kehang ameta kangni. Dhansiri constituency pen karjapdunji abangphu Aldrin Pator pen lam kejaipon ke non ladak Dhansiri constituency ahavar aphan keduk kelak aphan rong arat kesung along nang-arjapdunji. Lapen tovar melang anta ne jongsi laso along haipondetlo pute chelangponji pusi rat amepi along lamchak chipi tekang. এতিয়া আপোনাৰবিলাক ইয়াত অসুবিধা, এতিয়া আপোনাৰবিলাক ইয়াত চলি আছে। এতিয়া আমাৰ আপোনাৰ ইয়াত ৰাস্তাত নাই, ৰিং কোৱাত নাই, কিমান বছৰৰ পৰা আপোনাৰবিলাক ইয়াত ঘূৰিছে, থাকিছে। আৰু আপোনালোকৰ ইয়াত কষ্ট প্ৰথম আহিছে, প্ৰথম আহিছে এইটো গাঁও, মই প্ৰথম আহি পেলাই নিজেও এতিয়া মই দুখ সুখটো মই গম পাওঁ। এতিয়া আহি পেলাইহে মই গম পাইছোঁ। এতিয়া আপোনালোকৰ কি পাইছে, একো পোৱা নাই। Non amat culvert keheno thekdam long pen mathasi selam pi tekang. Hadak arat culvert kaselam pipon apot kachoro lamthe pajir. এই গণেশপুৰ, হাপজানপাৰা গণেশপুৰ হয়। হাপজানপাৰা আৰু গণেশপুৰ। ৰাস্তা ভাল নহয়, ৰিং পোৱা নাই। নাই। তাৰপিছত মন্দিৰ নাই, তাৰপিছত এইটো স্কুল নাই, সেইটো মই কৈ আছে। কাৰেণ্ট চাৰেণ্ট একো, আবেলো। আবেলো। যাত্ৰা আবে। জংঘল লগা মানুহ কথা সুধিবলৈ আছামী বি নাজানে, হিন্দী বি নাজানে, একো বি নাজানে। এনেকেই কথা কৰিম না। আমাৰ বস্তিটো আগতেতো ইয়াতে থাকিছিলে আৰু এতিয়াতো ইফালে যাইছে। এইটো কি কৈছিলে? কাটাইপুৰ 2 নম্বৰ। তাতে যাইছে আৰু এইটো দুইটা বস্তিতে বি যাহা আহা কৰিবলৈ বি ৰাস্তা বি বেয়া আছে। বেমাৰ আজাৰ হ'লে বি যাব ৰাস্তা, ৰাতি দি বি আহিব লাগে, দিন দি বি যাব লাগে, ৰাস্তাত বি ফাঁচি আছে। এইটো কাৰণে দিগদাৰ আছে। হ'লে বি এতিয়াতো এইটো ৰাস্তাটো চলি আছে, আমাৰতো ইফালে দলনিতে যাবলৈ গীত চালি ৰাস্তা আছে। সেইফালে যাবৰ কাৰণে অলপ ৰাস্তা বেয়া আছে, এইটো কাৰণে অলপ ৰাস্তা বনাই দিছে বুলিতো অলপ ভাল হ'ব আছে, এনেকা ভাবি আছে মই না। কোনো কথা কৈ আছো। আমাৰ আগতে বি সেই তাতে গুৱাহাটী বি আমাৰ ইয়াতে ইমান দিন পৰা, আমাৰ এইবোৰ এইটো কাৰ্বি ASDC ruling 14 বছৰ, 15 বছৰ ৰুলিং কৰা তক আমি ইয়াতে থাকা। এইটো, এই তেনে পৰা আমাৰ কাৰ্বি হওক, ডিমাচা হওক, চবে ডিফু ডিবি বহুত কাৰ্বি EM, CEM হোৱা বি আছে, ডিমাচা বি আছে। না, কাৰ্বি ডিমাচাটো একেলগে যাই আছে। বোলে কোনো কিয় হোৱা নাই। না, এইটো পৰা নোচোৱা পৰাহে আৰু এইটো ভিতৰতে আকৌ জন্ম হোৱাবিলাক আমাৰ ল'ৰা এতিয়া আমাৰ ছাৰ। না, এইটো বি অলপ পঢ়ি কিনে তাই এতিয়া টাইম লৈছে, তাৰ দিমাগতে আহিছে। না, এইটো পৰা, অ', তাই বি চাই আছে, ইমান দিন হ'লে বি আমাৰ কাৰ্বি হওক, ডিমাচা হওক, নিজে জাতি বি চলে, কোন যাওঁ, আদিবাসী হওক, নেপালী হওক, কোনো চোৱা নাই। আমি চাম বুলি কৈ কিনে এতিয়া এইটো ছাৰ, কি নাম আছিল? এলজিন পাতৰ। এলজিন পাতৰ। তাইতো এনেকা ভাবি কিনে একদম, ঈশ্বৰ ভগৱান, তাই কাৰণে বুদ্ধি দি কিনে না, এটা কথা মানে আশীৰ্বাদ পাই কিনে, মানে আমি সংসাৰ চাব বুলি কৈ কিনে তাই সৰস্বতী বিদ্যা পৰা তাই পাই কিনে আহি আছে। এইটো পৰা তাই এইটো চব দেখি কিনে মন দুখ পাই কিনে, মনতে দুখ হৈ কিনে না, চকু পানী ওলাই কিনে, অ', আমি ওলাম বুলি কৈ কিনে এইটো থেম্বং নেকি? টিমুং পাতৰ। টিমুং পাতৰ। আহা, এইটো আমাৰ গিডিংপৰত এৰিয়া অহা কাৰণটো এনেকৈ আপোনাৰবিলাক অসুবিধাৰ কাৰণে আমি নিজে গম পাইছে। এই জেগাটো মই অহাই নাই, প্ৰথম ফাৰ্ষ্ট আজি আহিছে, প্ৰথম আজি মই আহিছে ইয়াত। আমাৰ ইয়াত ধনচুৰি, এই হেৰি আমাৰ ইয়াত EMO আছে, প্ৰদীপ ৰিপুচা, সেইটো আপোনাহঁতক একো সুবিধা দিব পৰা নাই, হয়নে নহয়? একো দিব পৰা নাই। এতিয়া মই আজি প্ৰথম ফাৰ্ষ্ট আহিছে ইয়াত, মোৰ জন্মও ইয়াত নহয়, মই ক'বলৈ গ'লে এইটো গাঁও নহয়, তথাপি মই সেইটো গাঁৱতে এতিয়া বৰ্তমান মই ইয়াত আছে, ইয়াত আছে। মই আপোনালোকৰ কাৰণে ইয়াত অহা কাৰণটো আপোনাৰ ইয়াত বিভিন্ন জাতি ইয়াত আছে, কিন্তু আমাৰ জাতি লৈ আমি একো ইনচাল্ট কথা ইয়াত একো নাই, কিন্তু আমাৰ হ'ব লাগে, আমাৰ ইয়াত ডেভেলপ হ'ব লাগে, ৰাস্তা ভাল হ'ব লাগে, পানী সুবিধা হ'ব লাগে, কাৰেণ্ট সুবিধা হ'ব পাৰে। এইটো গাঁৱত যে এতিয়া 46 হাউচ আছে, এতিয়া কিমান আমাৰ ইয়াত হেৰি হৈছে, বছৰ হৈছে, দিন হৈছে, পুৰাণ হৈছে, এইটো আপোনাৰবিলাক এতিয়া বুঢ়া বুঢ়ী হৈ গ'ল, হয়নে নহয়? এতিয়ালৈকে আপোনাৰবিলাকৰ কাৰণে, এতিয়ালৈকে আপোনালোকৰ কাৰণে ইয়াত প্ৰদীপ ৰিপুচা EM একো চাবলৈ দিয়াই নাই, অহাও নাই। তে ইলেকশ্যন টাইমতে আহিব, ভাল ভাল ভাষণ মাৰিব, আমাক ভোট দিয়ক, জিকাওক, পানী দিম, ৰাস্তা দিম, স্কুল দিম, চব ইয়াত কি দিছেনো? আগত ইয়াত স্কুল আছিলে, সেইটো স্কুলটো ইয়াৰ পৰা লৈ পেলাই এতিয়া আমাৰ হেৰি, মাটিপুং হৈ আছে, হয়নে নহয়? সেই যদি ভাল মানুহ বা আমাৰ ইয়াৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে মৰম যদি কৰে, তেনেহ'লে সেইটো স্কুলো আপোনাৰবিলাক ইয়াত ৰাখিব পাৰে, হয়নে নহয়? তেনে সেইটো গাঁৱৰ কাৰণে সি মৰম নথকাৰ কাৰণে এইটো স্কুলো আমাৰ ইয়াত, এই, মাটিপুং লৈ গুচি গ'ল, হয়নে নহয়? এতিয়া কিমান অসুবিধা। Karbi Anglong Autonomous Council CEM abidisar Elwin Teron pen kejapon Amri Development Front atomon pejaponbomlo. Non kevangji MAC kilik ahut Amri ahavar pen Elwin Teron si karjapdunji aphan chesiklo. Lasonsi ADF asong tame parjaplo. Amri ahavar along kachingthur asai amo kapalidamji aphan akemangpon padolo. Lasonsi rat atum sitame aning chethe kedo pen ADF along armu nang-ongbomlo. Bangso amei along ADF aphan kekroi arat atum chetongdunsi mesen pen me pachunpon. Zindabad. ADF pehai nangma? Itum asar Elwin Teron pehai nangma? Pehai nangma? ADF atum Joint Executive Committee si kedo. Dak a-hall alongsi doji pulo, amat a-hall along jangjedet. Office bearer atum aphan ansi kehang. An office bearer pulo tangte dak ke village level committee office bearer, lapen ke polling station office bearer, area committee office bearer, lapen constituency isi pen a-office bearer. Lasi arong tin ta VLC seng-etlo, lapen ke polling station kelang atum ta ingtangkringlo. area committee atum ta ingtang kringlo amatsi armu abang penang chetonglo pini. Lasi assessment ta klemlo, labangso assessment report pini arni paklanglo. Assessment nelitum keklem nangkok adim abangke, non amat ADF atum jongsi election thurdun pulo tangte, committed vote pa ko-an doma pu nelitum kelangji aphansi assessment adon adon si kedam. Adon adon kachingvai pensi chiklo jon ni bak apor ensi labangso assessment enlo. An rat atum aning doklo. Lasi 50% bak a-voter atum abangke ADF a-favor si pini arni klanglo. 10216, 10,216 votes SS kuri et aphi nelitum ADF a-favor along chelong 5,225. Apotsi 50% a-voters ke nelitum alongsi dolo pusi nelitum mathalo. Lapen ke labangke confirm votes lo pusi nelitum labang klanglo. Laso angbong pen non chiklo ijon aphi ako assessment dothuji. Halabangso abangke second assessment ba final assessment pu tahai lo. Election vote jokje ako. La non ta ako kam klemlang, a-program chithiklo, a-area tin ta non kam klemji aphansi apor chithiklo. Lasi labang ta chup pachun unpo pusi nelitum mathalo. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.